Casa Imperio, 11:52 p.m. ¿Qué barullo es ese? Parece que ven lata afuera. Ese ñao es Imperio Mexicano. Mas o que está haciendo no quita de mi casa. ¿Qué demonios haces aquí? ¿Sabes qué hora es? Oh, Imperio, güey. Hasta que saliste. ¿Escuchaste mi rolita o qué pedo? ¿Sí te gustó? Yo hablaré en serio. ¿Qué haces aquí? La invitación a mi casa es para mañana en la tarde. Sé que vos se trama algo. ¿Qué querer en realidad? Ay, güey, tan desconfiado como siempre. Solo vine porque se me dio la gana. Nada más fue un impulso de medianoche. ¿Tú entiendes? ¿Impulso? ¿Por qué la cara? ¿Acaso nunca has hecho algo impulsivamente? No entiendo bien a qué referirte. Ya sabes, hacer desmadres por seguir tus emociones en vez de pensar en las consecuencias. Que esto suena muy inconveniente. ¿Por qué alguien haría cosas así? ¿Ves? Ahí está el problema. Tú no escuchas tus emociones porque crees que son inconvenientes. Pero sabes, las experiencias más bonitas y alocadas ocurren cuando escuchas a tu corazoncito, de vez en cuando. Ay, Imperio, estás perdiendo las experiencias más chidas de tu vida por ser así, güey, tan cerradito. A veces, haces cosas sin sentido, como viajar a la casa de un viejo amigo en medio de la noche, solo porque sí. ¿Viejo amigo? ¿No te anima la idea que esta loca decisión pueda terminar en una bonita experiencia? Mm. Bueno, ¿y vas a tocar algo o te vas a quedar ahí paradote toda la noche? ¿Qué quieres que toque? Pues claro que lo pongo nerviosito. ¿Qué? Claro que no. Ándale entonces, tóqueme algo bien bonito, así como si fuera para asomado. ¿Cuál es su boca, idiota?